Pali munthu mmodzi ofunikira kwambiri amene akusakidwa ndi Israeli, Yahya Sinwar. Ndi mkulu wa Hamas ku Gaza komanso number 1 enemy wa dziko la Israeli. Iyeyu ndi Mpalestina. Makolo ake anali nzika yochokera ku Ashkelon, dera limene linalandidwa ndi Israeli 1948. Zitatero makolo akewa anathawira ku Gaza kumene amakhala ngati othawa nkhondo. Yahya Sinwar anabadwira komweko mchaka cha 1962. Anaphunzira sukulu movutika mpaka anapeza degree in Arabic Studies pa Islamic University of Gaza. Kuyambira 1980 iyeyo analowa nawo magulu auchifwamba. Tikukumbukira 1982 Israeli inammanga ndi kumusunga ku ndende miyezi ingapo. 1985 zinachitikanso. Kumana atatuluka anayambisa gulu la nkhondo limene limagwira ntchito ngati polisi ya ku Gaza. Gulu limeneli linali lopsa kwambiri. Limati likaona asilikali wa ku Israeli kapena Mpalestina aliyense amene amatumikira Ayuda ku Gaza ankamugwira ndi kumupha. Mu February 1988 Yahya Sinwar anamangidwa ndi kumutumiza ku Israeli pamlandu opha asilikali awiri komanso Mapalestina 4. Akhoti anamugamula kuti akaseve jere moyo wake wonse. Pa Chingerezi timanena kuti life sentence. Kwa zaka zoposa 22 iyeyo anali ku ndende mdziko la Israeli. Kuyambira 1989 kudzafika 2011 anali ku prison. Ndiyebe anthu ambiri pa dziko lapansi amakhala ndi mafunso. Chinachitika ndi chani kuti Yahya Sinwar atulusidwe ku prison? Chikhalecho anamugamula life sentence. 1967 kunali nkhondo pakati pa Israeli ndi maiko achiluya. Mapeto a nkhondo imeneyi aluya analuza ndipo Israeli inalanda malo ambiri kuphatikizanso Gaza. Mwanjira ina kuti zimveke bwino, Israeli yakhala ikulamulira Gaza kwa zaka zoposa 37. 2006 Gilad Shalit, mmodzi wa asilikali a Israeli, anagwidwa ndi Hamas ndipo akhala kusungidwa ku Gaza for 5 years. Israeli inayesera kambirimbiri kuti impulumutse, komabe sizinatheke. Patsogolo pake Hamas inapereka demand yonena kuti ngati Israeli ikufuna asilikali ameneyo akuyenera kumasula Yahya Sinwar pamodzi ndi Mapalestina ena oposa 1025. Mu 2011 zimenezi zinatheka. Hamas inamasula asilikali uja komanso Israeli inatulutsa Mapalestina 1026 kuphatikizanso Yahya Sinwar. Zimene zinachitika mu 2011 ndi chimodzimodzi zimene zikuchitika panopa. Taona Hamas itapita ku Israeli ndi kugwira anthu ena ofunikira kwambiri ndi kukasunga ku Gaza. Ndiye panopa kumachita demand kunena kuti ngati mufuna kuti tuluse anthu 100 iniwo mutuluse zigawenga zokwana 2000 zikuchitika. Chimodzimodzinso nthawi imeneyo anthu amene akutulusidwa aja ena aja anapalamula milandu yonena kuti anagamulidwa moyo wonse ku ndende. Komabe Hamas imanena kuti tikatulutsa asilikali mmodzi wa Israeli inunso mutulutse anthu amenewa okwana 10. Yahya Sinwar anagamulidwa moyo wake wonse ku ndende 1989. Wakhala ku ndende kudzafika mpaka 2011. Iye anatulutsidwa pamodzi ndi zigawenga zina zokwana 1025 mchaka cha 2011 kusinthanitsa ndi msilikali wa ku Israeli mmodzi yekha, Gilad Shalit. Komabe atatuluka sanasiye ntchito yake ya uchifwamba. Anayambisa paramilitary group imene imagwira ntchito ngati Gaza Police. Gulu limeneli lilipobe limathana ndi anthu akuba, amathanyula, akupha komanso anthu onse amene amagwirizana ndi Israeli. Mwachitsanzo 2015 anapha mmodzi wa akuluakulu a Hamas, Komanda Mahmoud Ishtiwi.
Chimo lake limene analakwa ankapanga za mathanyula. Zili ngati Malawi kuno apolisi akagwira wakuba amamuyika ku ndende wakupha life sentence. Chimodzimodzinso gulu limeneli paramilitary group ya Hamas imatsogoledwa ndi mkulu ameneyu Yahya Sinwar. Akapeza munthu wakuba amamtsekera ku ndende, wamathanyula amapha, wogwirizana ndi Israeli amanyonga. Posachedwa pompa timaone na video ya mnyamata wina ku Tanzania amene anapita ku Israeli kukapanga maphunziro. Tsiku lina anakumana ndi zigawenga za Hamas zimene zinamupha. Ambiri amafunsa kuti ndi chifukwa chani amamupha munthu ameneyi. Nkhani yake ndona kuti iye anapezeka bwanji ku Israeli, wapezeka bwanji malo amene analandidwa. Chimodzimodzi Malawi amene apita kumene kuti Hamas ngoti apeza idzawapha chifukwa adzawaganizira kuna kuti ali pa ubale ndi dziko la Israeli. Amene amachita zimenezi ndi Yahya Sinwar pamodzi ndi paramilitary group ya Hamas. 2017 anamusankha kukhala Hamas leader. Manifesto yake analonjeza kuti adzachita zokambirana za mtendere ndi dziko la Israeli pa nkhani yolimbirana malo. Koma chodabwitsa, atangoyamba kulamulira anasintha mapulani ndi kuyamba nkhondo. Israeli inayesera kambiri mbiri kuti imusowetse, komabe analephera. Ambiri nkumafunsa kuti Yahya amakhala ku Gaza ndi chifukwa chani akulephera kumupha. Choyamba kuti timvetsetse, tikuyenera kudziwa zinthu zingapo zokhuza dera limeneli. 332 BC Alexander the Great analanda Gaza ndipo zinamutengera 100 days kuti awine. Kodi anawina bwanji? Ankakumba mphanga komanso njira zapasi zimene amagwiritsa ntchito kuthana ndi adani. 1967 Israeli italanda Gaza, Mapalestina ankagwiritsa ntchito misewu yapasi ngati mbewa akafuna kuzembetsa katundu. Katundu amayenda matanero kuchoka ku Gaza mpaka ku Egypt. Ndiye 2005 Israeli inapanga withdraw ndi kuchoka. Hamas inamba kugwiritsa ntchito matanero amenewa for military purposes. Mapalestina mothandizidwa ndi mayiko a Qatar, Iran komanso Egypt anakumba matanero ambirimbiri more than 500 kilometers. Ndalama zimene anaononga pomangira matanero amenewa ndi zochuluka. One tunnel imachita cost 4 billion kwacha. Kunoko inuyo kuti mukhale ndi 4 billion mukhoza kumanga hotelo. Koma anthu amenewa 4 billion amagwiritsa ntchito pomangira mphanga zapansi. Mukalowamo mkatimo ngati ku hotelo, magetsi, madzi, malayini amafoni, zakudya, maelevator, upstairs, komanso concrete walls, zonse zimapezeka pansi pamenepo 60 feet below the ground. Chitachitika chiwembu cha pa 7 October, I think pamene paja panali pa 6 usiku kudzafika pa 7 October pamene Hamas inachita chiwembu ku southern Israel. Yahya Sinwar ndi amene anali main suspect. Israeli yakhale kumusaka kuyambira nthawi imeneyo mpaka lero. Ndikunena pano nyumba yake inaphulitsidwa, akumusaka paliponse, komabe sanampeze. Pofika dzulo pa 21 December asilikali ku Israeli anapeza tanelo yakulu kwambiri imene akukhulupirira kuti Yahya Sinwar amabisalamu. Imeneyi ndi mphanga yokongola komanso yayitali 60 feet below the ground. Muli elevator, magetsi, staircase, zakudya, matanki osungira madzi komanso malayini amafoni. Zikuoneka kuti ngakhale galimoto imayenda matanelo amenewa. Galimoto ndithu kumayenda pansi pa nthakapa. Anthu kupanga nyumba ndi kupanga misewu ngati mbewa ndi kumayendamo galimoto ndi kumabisalamo ndi kuyika maelevator, nthambo za magesi, matelefoni, zina zonsezo anthu kumakhala pasipa ndithu 60 feet below the ground. Zimezi zachilendo kwambiri. Potengera ndi zimene asilikali a Israeli anena akuti galimoto imayenda matanelo amenewa, ndipo Yahya Sinwar ataona kuti amuzindikira anakwera galimoto
kuthawira mbali ina. Akuti mphanga zimenezi zilipo zambiri komanso ndi zolumikizana. Akuluakulu 500 km sintunda amasewera tikhoza kuyekeza ku Blantyre nkukafika ku Mzuzu. Komabe mmene zikuonekera masiku amkulu ameneyo Yahya Sinwar atsala pang'ono, chifukwa Israeli yanenetsa kuti sichoka ku Gaza pokhapokha amugwire kapena kumupha.